Allez, bien le bonsoir à la planète YouTube. Ce soir, on va faire une petite vidéo pendant que l'ordinateur fait sa petite mise à jour aussi, c'est très sympa. Alors, aujourd'hui, on a reçu un colis. Le facteur a amené un joli colis. Voilà, petite commande. Je me doute que, vu le carton, vous avez tous compris d'où ça vient. Voilà la chose. Et on a ça. Alors, niveau outils, on est équipé, bien entendu, mais il y a au moins 30 ans que je voulais me offrir un Letterman, les Herman, Letterman, enfin bon, quelque chose. Et je n'avais jamais passé le cap. Eh bien, c'est fait. Donc voilà l'ouverture de la boîte. Alors évidemment, hein, je l'ai déjà ouvert puisqu'il est arrivé à midi. On est en fin d'après-midi, j'ai pas pu résister plus longtemps. Donc voilà, on a reçu une petite boîte. Très belle boîte en carton. Avec le cadeau. Alors on a un petit carton avec une notice d'emploi, on va dire plus que sommaire. Ah bon, ça fait partie du package, comme on dit. Et la bête. Donc voilà. Voilà le Laserman Surge. Avec son étui. La petite pochette avec la lime et le côté diamant pour affûter. Hein, la pochette d'origine. Bon, alors perso, j'ai commandé une pochette cuir pour aller avec parce que je déteste ces machins militaires là, je sais pas quoi, en plastique. En plus, qu'est-ce qu'on voit dessus? Je vous le donne en mille. Hein, ah, vous pouvez pas s'en empêcher. Ça n'aurait pas pu la dissimuler. Hein. Bref. Donc voilà. Un étui Letterman. Et l'outil. Ah, c'est quand même du beau matériel. Ça pèse. Ça fait son petit poids. C'est vraiment un bel outil, quoi. Vraiment. Ça respire la qualité, ça respire la solidité. C'est vraiment un bel outil. Bon, de toute façon, on va pas blablater hein, trop longtemps là-dessus. Il y a 50 000 vidéos déjà sur les Herman Surge. Donc, je voulais juste le présenter vite fait. Voilà, avec ses blocages. Hein. Une belle lame, je suis assez content. Il y a une très belle lame qui est un peu. Ah, faut que je reste dans le champ de la caméra parce que comme d'habitude, je suis pas équipé de trop, donc on fait avec les moyens du bord. Là, la caméra, c'est le téléphone, puis c'est perché sur un trépied bricolé, c'est pas stable. Donc, je disais, je suis très content parce que la lame, elle ressemble un peu à mon Wenger suisse. Plus petit quand même, mais c'est quand même une très belle lame. Et ça coupe très beaucoup. Voilà. Donc voilà. Je me demande si elle touche le fond, auquel cas il faudrait peut-être y coller une petite bande de cuir ou je ne sais quoi au fond, pour éviter de le désaiguiser en le claquant dans le fond. Voilà. Donc on a la pince, évidemment. Bel outil. C'est précis, il n'y a pas de jeu. Et finalement, beaucoup de personnes le trouvent très gros, cet appareil. Et moi qui n'ai pas des grosses paluches, hein, j'ai pas des grosses mains de bûcheron ou d'agriculteur. Non, je trouve que c'est pas mal adapté. J'ai failli regretter, j'ai hésité longuement entre le Wave et donc ce Surge. Et j'ai failli regretter. En attendant de le recevoir, je me disais, ah, il est peut-être trop gros, j'aurais peut-être dû prendre le Wave. Finalement, je regrette pas mon choix. C'est quand même un bel appareil. Il n'y a pas. Et puis, oula, ouais, l'appareil, je crois qu'il va finir par terre, ça va finir par terre. Et puis, j'ai fait une petite modification.
en attendant de le recevoir. Alors non, je ne sais encore pas où tout pose là-dedans, c'est un peu compliqué. Donc nous avons ici la fameuse partie intéressante du surge. On va le refermer, hein, qui est donc ce tournevis à embout interchangeable. Voilà, alors d'origine là je sais pas, là ça doit être un PH, je sais pas, on voit pas bien dessus, numéro 1, 01, 2, 3 16e, bon, ouais, bah moi ça me cause pas parce que on est en France, puis nous c'est plutôt, on a plutôt du PZ, enfin personnellement, quand je plante des vis un peu partout, normalement c'est du PZ. Donc le Philips je m'en sers pas, c'est dommage. Donc c'est pas grave, hein. Alors j'ai bricolé un petit outil. Évidemment j'ai commandé donc le pack d'outils où il y a, je sais plus, les 2 plaquettes avec une quarantaine d'outils, je sais pas combien, plus la rallonge, donc la rallonge à mettre là-dedans. Mais j'ai bricolé un petit peu. Mon but à moi, c'est de pouvoir utiliser des embouts normaux, y compris ça. Alors, nous avons, donc là on a une empreinte 1/4, normal jusque là, mais ici on a une empreinte qui n'est pas 1/4, puisque c'est spécifique Laserman. Donc j'ai trouvé un petit outil qui est ça. C'est une queue d'embout normale et une tête 1/4. Et cette petite rallonge, eh ben, elle s'est pris un coup de disqueuse et on l'a adapté pour que ça rentre dans le surge. Alors ça n'a pas été facile parce que c'est quand même de l'acier qui est relativement dur, on va dire, relativement. Et puis, il faut quand même faire précis, histoire de dire que le petit clip se mette dans son encoche ici. L'encoche qui est là, sur le côté. Je ne sais pas si on voit bien, je ne sais pas ce que je fais. De toute façon, je ne vois rien dans l'écran de la caméra. Donc, et l'embout prend sa place dans le surge. Voilà, ça ne bouge plus. Hein, il est relativement clipsé. Donc là, on se retrouve avec un outil 1/4. Et c'est là que ça devient marrant. Parce que, vous avez compris, on peut toujours pas mettre un embout normal, évidemment. Hein. Alors, on a trouvé la solution. Donc, c'est à base d'une boîte de cliquet bête boîte de cliquet chinoise, à pas cher. J'ai pris un embout comme ceci, n'importe lequel, qui est un embout 1/4 qui se met dessus. Je le clipse pas parce que sinon il ressort, la bille elle est vraiment forte. J'ai pris un embout comme ça et je l'ai démonté. J'ai chassé l'embout ici qui est pris dedans, qui est donc bloqué en force, hein, il est serré en force, et ça me donne ça. Nous avons donc un outil là, qui peut prendre toutes les douilles de la gamme 1/4, jusqu'à 13, 14, enfin toute la gamme de douilles. Excusez-moi, j'ai pas le Covid, mais c'est pas loin. Et maintenant, on peut mettre les embouts au bout. Le tout sur le tournevis Laserman. Voilà. Donc maintenant, on est équipé avec ça. Alors ça tient pas trop bien. Donc il aurait fallu affiner, j'ai fait le bourrin. C'est un peu lâche, mais bon, on en recommencera un jour. Donc là, à partir de là, on peut utiliser tous les embouts standards, y compris la fraise, hein, la petite fraise, ça peut être sympa.